espérer. Vers composé pour le 1er janvier 1859. Lorsque l'ardente canicule a brûlé les pieds du coteau, que la modeste renoncule demande au ciel sa goutte d'eau, que l'agneau se plaint à sa mère de la subsistance éphémère enlevée à son Saint-Tari. Déjà s'annonce la disette, et le laboureur s'inquiète du sort de son enfant chéri. Soudain, sur la plaine éthérée, un blanc nuage va surgir, tel que la colombe sacrée qu'un jour Noé vit accourir. Il vient, sur l'azur se dessine, il vole, grandit et domine les prés, les monts et les forêts. Bientôt, de ses prismes limpides, dispersant les cristaux liquides, il sauve le don des guérets. Ainsi, mille épreuves cruelles ont banni la paix de nos cœurs, et nos rives en vain si belles ont retenti de nos douleurs. Ainsi de l'an nouveau l'aurore, qui d'un rayon plus gai colore nos campagnes et nos cités, de l'urne de la providence, pour tous fait jaillir l'espérance, source de nos félicités. C'est elle, par son doux murmure, qui berce le petit enfant, et de la plus riche parure orne la Vierge au front riant, qui de fleurs parsème la terre, où, vieillard pauvre et solitaire, tu viendras chercher le sommeil, qui de rues songes t'environne et te prépare une couronne pour te l'offrir à ton réveil. De sa souveraine influence, déjà nous goûtons la douceur, et déjà sa munificence à chacun promet le bonheur. Plus de plaintes, plus de martyrs, de crimes, d'erreurs, de délires. Du mal l'empire est abattu, et dans le domaine des mondes, le sang des puissances immondes cède le pas à la vertu. Le seul amour de la patrie au tribun donne le pouvoir, et la cupidité flétrie s'exile à l'aspect du devoir. L'État, devenu plus prospère, au droit, au mérite confère l'appui de ses soins paternels, et de la liberté qu'on venge, la nation, nouvel archange, protège et bénit les autels. Enfin, l'aimable confiance, sourit des noires trahisons, et l'hydre de l'intolérance s'épuise à souffler ses poisons. Enfin, la discorde inhumaine, s'effaçant comme une ombre vaine, mendie un asile aux enfers, et la charité triomphante prodigue les biens qu'elle enfante pour le salut de l'univers. Cessez vos pleurs, femmes chrétiennes, le Seigneur est ressuscité, et la divinité païenne croule devant sa majesté, ministre de sa prévoyance. D'accord, l'Angleterre et la France ont vaincu Baal qui s'enfuit, tel, franchissant la plaine humide, les traits de feu que sa main guide percent les voiles de la nuit. Rions, chantons comme nos pères, l'espoir adoucit l'avenir, des jours de deuil, coupes amères, comme eux brisons le souvenir. Mais pour éprouver nos courages, quand fondront de nouveaux orages sur nos Français des Canada, aux abords même de l'abîme que ce cri français nous ranime, la garde meurt, ne se rend pas. Pendant la suprême bataille, mon calme à foi dans ses lauriers, et sous les coups de la mitraille, soutient l'ardeur de ses guerriers. En vain sa fortune succombe, voyant se refermer la tombe sur son rival. Noble vainqueur, le héros, tourné vers la France, livre son âme à l'espérance, son dernier soupir à l'honneur.